Ha 'vidon e oa un doare da d'ober anaoudegezh gant ur bed a oa dianav din, a oa bed ar brezhoneg, difennourien ar brezhoneg. Tout an afer-se oa kreñv-tre ha gwriziennet don ennomp. Ur sapre mare. Daou dewezh e brezhoneg, ivez. Evel ma vije brezhoneg ez ofisiel quoi. Ur vro, ur bobl, ur yezh, quoi. Ma oa aes da zisplegañ. Tout an dud a oa tomm d'o c'halon a sevenadur Breizh hag ar yezh en em gave un tammig er gwel-se setu. Ah, e oa strollet tout an dud e-pad un devezh pe zaou. Al liamm e 1974 e oa ar gemennadenn lec'h e veze lâret e vefe eus gwell ar brezhoneg evit ar wech kentañ e Gwengamp, Aondalenn an Draeder. E Gwengamp e vo dalc'het daou zevezhiad gwell ha stourm da vare ar Pantekost. Roet eo bet anv Gouel ar brezhoneg d'ar maread-se. Disoc'h kentañ un emglev etre al leur nevez, ar Falz ha Skol an Emsav eo. Un taol-arnod eo, met a c'hell bezañ pouezus evit dazont ar stourm sevenadurel e Breizh. A vloaz da vloaz he deus Skol an Emsav kendalc'het da aozañ Gouel ar Brezhoneg. Deuet eo da vezañ un emgav a-bouez evit diskouez ar pezh 'vez krouet, ijinet hag embannet e brezhoneg. Ar pal kentañ a oa lakaat tud d'en em vodañ en-dro d'ar yezh ha kas ar stourm war-raok war memes tro. A-bouez-bras eo an darvoud-se evit reiñ ul lañs nevez d'ar brezhoneg, met chom a ra ur mell skoilh war an hent. N'eus statud ofisiel ebet d'hor yezh. Gwell ar brezhoneg a vije graet a-raok, gant strolladoù en o mesk Skol an Emsav. Ha goude-se e oa bet, pa oa bet krouet ar strollad politikel Emgann, hag ivez ar strollad Stourm ar Brezhoneg, e oa bet klasket mont pelloc'h ha reiñ ur ster politikel d'ar gwel. Peogwir ouzomp a-walc'h ar brezhoneg evel-just da gentañ-penn e afer ar vrezhonegerien. Ma ne reomp ket gant hom yezh ne vo den ebet o lakaat ar yezh da vevañ. Met gouzout a reomp ivez eo un afer, un diskoulm politikel. Setu e felle deomp mont pelloc'h war ar preder ha diskoueziñ just a-walc'h n'eo ket hepken ur gwel da gaout plijadur asambles hepken e brezhoneg, met lakaat an dud en em soñjal war amzer da zont o yezh. D'ar c'houlz-se oa bet oa bet savet un emglev etrevroadel etre ar pobloù a oa o stourm en Europa. Neuze oa tud deus Bro-Korsika, deus Bro-Gembre, Bro-Katalonia, Iwerzhon hanternoz hag all. Hag an dra-se oa anvet Konseo, da lâret eo Conférence des Nations sans État de l'Europe occidentale. Ha neuze, evit Breizh, 'moa soñjet ober un dra. Oa ket anvet Gouel Broadel ar Brezhoneg c'hoazh. Oa anvet ba oa an devezh etrevroadel un tamm ha moamp gant gant Emgann ar stourm ar brezhoneg moamp soñjet hor se e Karrez. Neuze oa bet aozet an dra-se er C'horru e Karrez ha bon ben d'ar c'houlz-se ne ouiemp ket re penaos vije troet an traoù quoi. A-benn ar fin zo bet kalz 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 a dud Evit ar c'houlz e vo 5 pe 6000 ha neuze evel-se bet kroget ar bloavezh kentañ e oa e 1987. Ar pal oa da heul klas digas zo en em skiant broadel e-mesk e-mesk ar bobl quoi, conscience nationale lui lâret an dra. Met d'ar mare-se oa oa disheñvel an traoù deus bremañ peogwir d'ar mare-se oa oa bern stourmoù, oa nerzh gant an dud, ar re yaouank, ar vugale, tout an dud na c'hoant da dorn lakaet quoi hein. Hag ouzhpenn, bon, int c'houleu o gwir galloud politikel evit ar vro, hein, ar brezhoneg yezh ofisiel, ha bon, traoù traoù kreñvoc'h memes tra quoi hein. Al lec'h oa blije ket re deomp quoi, peogwir strizh oa an traoù, an diavezh deus kêr. Lakaat ar gwel da heul ba ba o vourc'h pe ba o ba kêr quoi hein. Set oamp degouezhet 'ba Speied. Peger ar gwel da gentañ. Met evel-just eo muioc'h evit ar gwel peger anv ofisiel ar gwel a oa Gouel Broadel ar Brezhoneg ha pep ger er frazenn a zo a-bouez-bras. Aozañ un darvoud poblek e-lec'h ma c'hellfe kemer perzh ar muiañ a dud posupl hag un darvoud politikel war un dro a embannfe diwezh ez eo ar brezhoneg yezh vroadel an holl Vretoned deus Brest betek Klison hag e rank ar brezhoneg kad ur statud a yezh ofisiel E Breizh, kousto pe gousto, hag e rank ar Vretoned kad ur galloud politikel breizhat evit ren an traoù amañ e Breizh. Bon, amañ zo skritelloù deus ar c'houlz-se marc'had. Setu traoù ober ya. Traoù skritelloù stourm ar brezhoneg, aze zo, zo div. Unan evit ur vanifestadeg e Keper, 88, o holl vrezhoneg ar skritell, un tamm evit ar c'hallegerien, Keper, brezhoneg yezh ofisiel, hag un all gant stourm ar brezhoneg, bon, artisanal da vat, hein. Brezhoneg yezh ofisiel e serigrafi evit ur vanifestadeg e Plougerne. Hag asantiñ a rafomp e-pad pell c'hoazh ur dismegañs? Evidomp e sklaer ar respont, a-walc'h! Evel er broioù all hep stad, stourmomp evit saveteiñ ar brezhoneg ha saveteiñ Breizh. Trawalc'h hon eus bevet pleget. War-sav e rankomp bevañ bremañ. Bevet an dieubidigezh vroadel! Bevet ar brezhoneg! Bevet Breizh! Lakaat an dud well e bev ar yezh. E bev ar yezh, met bemdez hag evit d'ober pep tra quoi. Hag evel-just digor d'ar re ne oaront ket. Evit sachañ anezhe war-zu ar brezhoneg, reiñ c'hoant ha youl ha gwelet prae bugale a oar brezhoneg, bugale a ya war al leurenn evit kanañ, evit voilà, diskouez e bev ar brezhoneg ha diskouez ivez zo arzourien yaouank o krouiñ traoù en brezhoneg. N'ouzon ket hag-eñ eo aes e vez aes da vuzuliañ resisamant Levezon gwell ar brezhoneg, met ma soñj se se 'neus skoazellet kalz tud. Ouzhpenn-se eo kejet hon eus ouzh tud hag a lâre ya desket 'm eus brezhoneg 'blam deoc'h quoi, e felle din kompren. Hag aze e lâran ok, mat eo, setu pezh a felle dimp ober. Da lâret ur skoazell evit treuzkas ivez. Se a servije ivez. Evidon-me eo a-bouez-kenañ an dra-se. Ni oa deuet benn da zilenn traoù am-eus trankilik kwa, gwell bras ar brezhoneg, dud plijet eo dont da gwel, bihan, bras, bugale, re gozh, da gomz brezhoneg ha da gomz tamm galleg da heul. Ha setu ul lec'h emgav a-feson e oa evit da gentañ eskemm etrezomp, gwelet ar pezh a veze graet da geñver an embann da skouer, evel-just oa kazetennoù giz penaos al lanv bremañ hag leun a kazetennoù lennegel ivez, hag evel-just tout al leurioù brezhonek a veze embannet gant alies tiez-embann bihan, me hag a rae ingal meur a levr ar bloaz. Ha setu oa ul lec'h ivez evit prenañ levrioù. Peogwir saloñs levrioù Karrez n'eo erruet nemet war-lerc'h. Hag an emgav-se a oa mil a-bouez evit kalz a dud. Mont a raent kuit gant un dek levr bennak, graet o doa anaoudegezh gant tud a bep seurt, hag o doa ar blijadur ouzhpenn da gaout neuze sonadegoù a-feson. An dra oa e galleg eo ar moned, ha oa ket dra a chom e galleg. Set Adam hon père, ba spered Ronan Broustal, eñ zo evit ato klas lakaet spered da film ba an amlakaet. Bon, allez, set n'am divizet hor moned, quoi, hor Bank Broadel Breizh. Miliadoù a lurioù zo bet embannet a-nevez ar bloaz-mañ evit servij da voniñ da Gouel Broadel ar Brezhoneg. An teñzor a vo lakaet e-barzh ar Bank Broadel hag eskemmet diouzh lurioù gall, ur sistem 'neus roet brud d'ar gouel an navet hini ar bloaz-mañ. Oa graet ar bilhejoù ha traoù traoù a-feson hein, gant penaos gant ar sil 'barzh ha tout, ur filigram hein, ba pep bilhed n'eo ket n'eo ket n'eo ket paperachoù hein, traoù ya ya Anna 'na graet ur sakre brud bep bloaz e vez graet ur bilhed nevez quoi hein. Gant bon tud bet brudet pe brudet deus Breizh, an hini kentañ oa Anna Vreizh, goude oa Yann Pevar. Evit enoriñ un tamm tud tud istor kozh ha tud istor istor ar vremañ quoi. Plijet-tre gant afer ar bilhejoù e leurioù. Aze 'ma kavet Bank Broadel Breizh 'ma kavet deus ar c'hentañ extra, extra, arouez ar gwel oa se quoi. An arc'hant e brezhoneg. Pad gwell broadel ar brezhoneg pa vije aozet gwell broadel ar brezhoneg e Karaez, Speied, e Langon, e Louergad, vije kinniget d'ar goñversanted lakaat panelloù brezhonek war o c'hoñvers. Ha da se oa dispar. Ober an dra-se d'ar c'houlz-se a oa nevez-flamm hag e lakae an dud da gomz. Da lakaat ar brezhoneg e darempred gant bed an ekonomiezh pe bed ar c'hoñvers, ar goñversanted vin evel-just. Met d'ar c'houlz-se, pelec'h, e-maez deus gwell broadel ar brezhoneg, oa moaien gwelet panelloù koñversant en brezhoneg. Neblec'h, nemet e gwell broadel ar brezhoneg. Bloavezh 2009 oa bet un emvod amañ 'ba ti ar vro en traoñ, lañset gant Jean-Marie Salomon evit divizout adlañsañ ar gouel e Kawan. Ha peogwir oa tud newe ivez prest de amañ tud bugale ar skol oa prest de adlañsañ ar re gozh ivez. Ma vije ket bet deus ar gouel-se, morse, 'mije graet anaoudegezh d'un doare ken stank marteze gant bern tud amañ. Bez zo bet ivez un digarez de sikour tud ivez arzourien da ginnig ul leurenn. Ah ya, krouiñ liammoù hag ah ya, sevel traoù gant bern tud deus ar c'hentañ. Pa vefe tud amañ e Kawan pe tud deus pell. Ah ya, ya, ya. Hag se oa un enor ivez memes tra kenderc'hel gant ur gwel istorel mod-se oa fromus-tre quoi. Ah ya. Baoe me saet an heol e redan war henchoù distrad plaen strizh ha ledan o teurel pled deus kement den a welan o terc'hel soñj deus kement kan a glevan Baoe m'eo tarzhet an deiz e redan war-lerc'h per ha piv 'n em c'houlenn a ra 'n em c'houlenn 'n em c'houlenn 'n em c'houlenn a ra 'n em c'houl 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 c'houlenn a ra Hir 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 an hent E ben nerzh e-giz-se zo imp da gaout ivez, just a-walc'h. Peogwir n'eo ket aes bemdez mont da, da stourmiñ bemdez e brezhoneg, enfin stourmiñ, ket stourmiñ, met pezh lâren tuchantik, ober traoù evit ma evit derc'hel bev ar brezhoneg, n'eo ket atao aes, skuizhus eo a-wechoù, a-wechoù zoken e yeler skuizh o, o poaniañ, euh, peogwir a-wechoù e ret poaniañ memestra. Met ae, just a-walc'h, e oa ur mare e-lec'h war tu, waouh, tapout ur bern nerzh en-dro o welet ah, mais 'momp ket ma-han, 'momp ket N'on ket ma oc'h ober ma zra ouzh ma zu, skrivañ kanaouennoù, kanañ anezho. Nann, amañ zo bet tud ivez hag a zo laouen da glevout. Setu dreist quoi. An dra en deus roet kalon din ha, ha nerzh evit kenderc'hel. Setu evit seurt traoù eo pouezus ober seurt traoù, seurt gouelioù. Mignoned ar brezhoneg n'an c'hoant mont war-raok, goulenn an traoù ganeomp, kas a zo bet dezhe, goul zo ganin mont da ganañ, mont a rin da ganañ, peogwir int zo war evezh un tamm kwa, keñver ar vrud. Gwell e vo penaos vo, met forzh penaos bah ya, forzh penaos n'omp ket perenn war an anv-se. Hein. Bon, ha me gav se brav ya, o dije goul gant o deus goul gant skipailh Speied ha gant ar re o deus graet war-dro Kawan ivez. Bon, o deus goul un aotre etre krechedoù, met ivez alioù quoi, kinnig a reont just a-walc'h d'ar reoù all kemer perzh ma n'eo gortoz. Neuze, bah me gav se brav, hein, bon, gwell e vo penaos vo, met bah ya. Evidon e vo adkroget da vat Gouel Broadel ar Brezhoneg gant seurt skipailh hag a fell dezho e gwirionez reiñ un dazont d'hor yezh. Ben, kontet 'm eus un tamm met da'm soñj on bet seizh pe eizh gwech. Hag on e vin c'hoazh ar bloaz-mañ e Langoned gant ar strollad Pempis. La programmation du samedi. Alors, le, donc le samedi, on, commencer, on voudrait commencer à 11h. Donc avec des ateliers qui se dérouleraient ici dans la médiathèque. Et puis on va inviter donc le, les associations à installer donc leur, leur stand à partir. Bep eil vloaz e vez aozet ar Redadeg, zo un darvoud meur war Breizh a-bezh evit ar brezhoneg, met gwir eo e vank e vanke un darvoud all gant ar memes spered, brezhoneg ha plijadur. Amañ eo troet ar gouel war an ober ivez, ober e brezhoneg. Hag an dra-se a fell deomp, met ar fin diskouez petra vez graet ha petra 'z eus tu ober e brezhoneg hiziv an deiz. Ar pal zo reiñ an tro da, da vevañ en ur bed brezhoneg e-pad un nebeud dervezhioù. Hag ivez, bon, ba, benn ar fin, lakaat an dud da gejañ asambles, da gaout mennozhioù war ar pezh zo tu ober, reiñ ur skeudenn d'an dud a zeuio, met d'an dud eus an diavez ivez, ur skeudenn modern. Ar brezhoneg zo bet gwallgaset meur a wech. Ha deuet eo a-benn, dalc'hmat, da chom bev daoust d'ar gwask lakaet war e chouk. Palioù zo bet tizhet, met hir eo an hent c'hoazh. Ar vezh zo cheñchet tu. Deuet eo ar brezhoneg da vezañ yezh ur yezh arouez, n'eo ket arouez ar vezh, met un arouez pozitivel. Bremañ e rankomp stourm evit ma teufe da vezañ ur yezh normal, ur yezh 'vel ar re all a c'hellomp implijout e kement darvoud zo deus ar vuhez hag evit dont a-benn e rankomp chom hep ankouaat kemennadenn politikel aozerien gwall broadel ar brezhoneg. Zo ken ar